Hnub no coj pab niam tub no mus de tob ntoo, de lws, de kua txob coj los tuav tas mis noj na, de taum na, tub thoob na. Pais na. Hello, pais. Tsuag tsuag. Hello, peb mus de, peb mus de lauj. De kua txob, txob liab ntxim qab kawg. Hnub no tuaj puag nram lub zos Roob Nqeeb. Txob na. Peb yuav tuav cov no me ntsis noj na. No na, cov me nyuam yaus. No yog lawv lub nkuaj npua, muaj ob tug peb tug npua no tab tom zoo. Xyaw mij thiab na, ua menu tshiab. De lws. Yuav, kws muaj. Yuav pais tsev, ua noj qab yuav pais tsev. Txhob de ntau ntau, de cov mos mos. Cov tod loj cuag noj tsis tas os. Zoo nkauj. Zoo nkauj tshaj txiv lws. Peb teb chaws Nplog ces siv nyiaj na, tuaj txog no ces de los siv. Ntawd de cov mos ntawd. De cov mos koj lau no. De ob peb pluaj taum thiab. Taum ntev mob ntxim qab no na. Muaj hav npoob puas yog? Ntsis mas de hav npoob thiab yom. Taum, nram hav npoob. De taum koj me puas cem? Tej zaum puas yog? Cem neb mam lav na, neb ho coj wb tuaj na. Taum, taum los de taum no. Saum no ne, ob pluaj ntsuab mos saum no ne, tuaj de puas cuag. Peb ua si, nyiaj lawv cov qaib lawv aub tseem muab lawv cov mov noj tag thiab mas tseem kom peb them. Tsob tsis tsawb daj daj saum no na, ntxim qab kawg kiag. Ntsis mas tuaj muab ntov mus noj kiag xwb na, tsob tsawb no daj daj nyob saum tsob tsawb tseem tsis tau ntov li na. Qhov twg? Puas koj tus noob, koj tus noob koj mam coj koj pais. Neb mus de na. Pais, pais de lawm. Lawv kheev de lawv paub de kawg mam ntxuav. Twg na? Pais, pais nram hav. Qab kawg yog. De lub ntsis mos mos na. Txhob de ntau ntau heev, de kom ntau, de me ntsis kom tau noj. Nyob pem koj twb pom na. Pais, tub, na, los lawm. Los lawm, los pais lawm. Pais, tsuag, suav lawm, nce, pais, Pais tsev lawm. Twb de lawv co ntau os. Twb li tas lawm, tas ces tsis noj xwb. Pais. Tshav kua txob me no na, muaj ib dos xwb txi ntau kawg thiab. Pais, tsis de os, tsis de txaus, tsis noj lub loj loj ko. Pais, tsuag tsuag, tsuag tsuag. Thov qau tawm tas mis na, thov qau tawm tas mis npaj noj na, tuaj pem roob na. Ua hauv phiab xwb na. Hoob khawm li, hoob khawm li sov sov, tej zaum ntau ntawm no. Li ko thiab li qab, no ntsim rau ces qab. Tom qab, tom qab koj, koj tsis noj. Noj tsawg yuav pais ntov koj tus tsawb siav los. Qab, aub tsis txaus. Aub tas.